Башҡорт халҡының бик матур йолаларының береһе — байрам күтәреү йолаһы. Төрлө ырыуҙа төрлөсә атала ул: бәйге ҡотлау, байрамсылау, йыйын майы туплау, иғәнә бүләк йыйыу. Күркәм тәбиғәтле Бөрйән районында башҡорт халыҡ «Урал батыр» ҡобайырын яттан һөйләүсе балалар республика конкурсына йыйылды, һәм уларҙы күрергә яҡын тирә ауылдағы халыҡ, аҡһаҡалдар, оло инәйҙәр, ҡул эше оҫталары килде. Кейемдәре матур аларҙың. Өс егет инде лә инеп, мәйтәм, ҡурай менән ингәс, вис ҡарап сыҡтылар ҙа, ошо фонда тороп фотоға төштөләр. Ҡурайҙа уйнағыҙ әле тигәйнем, ҡурайға уйнап сығып киттеләр. Ул Бөрйән яғын нисә балалар яратмаһын, ул матур яҡта инде. Бәйге үткән Ағиҙел туғайында бөрйәндәр махсус тирмә ҡорҙо, күргәҙмәләр теҙҙе һәм төрлө райондарҙан килгән балаларҙы Бөрйән яғы менән таныштырып торҙо. Беҙҙең район шул хәтлем матур тәбиғәтле бит инде. Ағиҙел йылға шул хәтлем матур, эргә тирәһендә ҡаялар матур, урман матур. Шуларҙы күреп, уларҙың саф һауа шундай, шуларҙы күреп дәртләнеп киткәндәрҙер тием, ҡыуанып, шундай хәтлем ергә килеп, төрлө райондарҙан килгәндәр. Ғәлиәкбәр ауылынан урман кәсептәре оҫтаһы Дамир Аллабирҙин йүкәнән септә һуғып күрһәтә. Йүкә ҡайыҡ таҫмаларҙан ҡап үрә. Борон бындай ҡап менән күмер, таш, руда мәғҙән, балауыҙ ташығандар. Ҡаптың үҙен бик күп итеп әҙерләп, Ырымбур, Әстерхан баҙарҙарына хәтлем оҙатҡандар, тип һөйләй ул. Ағас эше оҫтаһы Самат Сабитов та бында. Ул батмандар тураһында ҡыҙыҡлы әңгәмә ҡора. Бал һалыр өсөн эшләнгән ағас һауыт батман тип атала. Батмандың тотоп ҡына йөрөтмәле еңелдәре, ат менән генә ташымалы ҙурҙары ла була. Батмандың иң ҙуры көбө тип атала. Көбөлә ҡымыҙ бешәләр, ҡорот өсөн ҡатыҡ йыялар. Киң ауыҙлы тәпәшәк батмандар тәпән тип йөрөтөлә. Күп йәшәгән белмәҫ, күп күргән белер, ти халыҡ. Байрам күтәреү йолаһы кешене әүҙем, ҡыҙыҡһыныусан итеп тәрбиәләй. Тирмә эсендәге осрашыуҙар, фәһемле хикәйәттәр бик ҡыҙыҡлы булды. Мин математиканан уҡытһам да, үҙем ҡул эштәренә лә бәләкәйҙән әүәҫ булдым. Әсәйем йөн иләй бирҙе генә, мин ойоҡто уже бәйләй һалып ҡуя торғайным. Ҡыҙыҡһыныу кәрәк тә, теләк кәрәк. Ҡыҙыҡҡан эштәрем күп әлегә. Мына Шакир апай һымаҡ мин ни бәйләйем, эшләйем килә. Ҡорама. Ошоно мына нимәгә, ошо эпосҡа килер алдынан төндә ултырып эшләнем. Кавер һымаҡ итеп эшләнем инде. Машина теге матур да инде. Байрам күтәрәйек, балаларҙы күрәйек, йәштәрҙең күңеле булыр тинеләр. Бихисап теге балаларға кендек инә булдым ауылда. Теге күп балаларҙы үҙем принимайтым. Юл булманы, свет булманы бит инде. 40 йыл буйына әллә күпме бала принимайтым. Шуның әсәйҙәре, өләсәйҙәре гел тауар бирҙеләр инде. Шул тауарҙарҙы ошоға тиклем һаҡла әле. 40 йыл буйына тигән һымаҡ бит инде. Шунан хәҙер шуларҙан эшләйем инде күбенсә. Рәхмәтле тауарҙар. Атайымдың әсәһе Мәрғүбә ҡәртәсәй булды. Ана шул ҡул эшенә маһир булды. Ситек тә теге торғайны ул. Шунан теге күлдәктәрҙе үҙе тегеп кейҙе бит инде. Шунан Мәрғүбә ҡәртәсәйҙән миңә килгәндер тип уйлайым инде. Ағиҙел туғайында «Урал батыр» ҡобайыры яңғырай. Тамашасыларҙың йәше ҡарты ҡобайыр башҡарыусыларҙың һәр сығышын көтөп ала. Һәм ғөмүмән тәбиғәт ҡосағында ҡобайыр тыңлау оло байрамға әйләнә. Күнегергә һыбайға, ана, болан менегеҙ, сыйырсыҡтың тубына, Яғылбайҙы сөйөгөҙ. Һыуһаһағыҙ уйында, ана, аҡһыу эсегеҙ, ҡабырсаҡҡа тултырған, ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Тик быларға тағы ла йыла өйрәтеп ҡуйған, ти. Ҡан эсеүҙән балаларын тағы бер ҡат тыйған, ти. Байрам күтәреүселәр яланға аш-һыу ҙа бешереп алып килгән. Йә шунда уҡ ҡаҙан аҫып халыҡты һыйлай. Ике ауылды хеҙмәтләндерҙем бит инде. Үрге Нөгөш ауылы, Ғәлиәкбәр ауылы, тыуым күп булды килеп тороп. Бер йылда даже 25 бала принимать иттем. Мына шундай ваҡыттарым булды. Иң әҙе 17 бала була торғайны. Шунан хәҙер менә үҙем принимать итеп алған балаларҙың ата-әсәләре әйтә инде. Үҙеңә оҡшап егәрле, түҙемле, сабырлы тиҙәр. Миңә шул тиклем ҡыуаныс. Шулайҙыр инде иң беренсе балаларҙы мин тотоп алам бит инде. Кендек инәһенә оҡшай тиҙәр. Эйе, кендек инәһенә оҡшай тигәндәр дөп дөрөҫтөр тип уйлап ҡуям инде. Ярар, улар риза инде халыҡлар. Халыҡ риза, Аллаға шөкөр. Һаулыҡ һаҡлау отличнигымын, грамоталарым бар тиҫтәләгән. Халыҡ та әле булһа ла мин эштән нитмәйем, әле булһа ла эшләп ятам. Системаларын да ҡуям, уколдарын да ҡаҙайым, быуынын да ултыртам. Халыҡты лечиттем былай. Хоҙай Тәғәләнән һорайым, ҡалған ғына ғүмеремде кешенең һаулығына арнайым инде, кешеләргә ярҙам итһәм, мин ҡәнәғәтләнеп алам. Ана шуныһы иң основной бит ул. Миңә уларҙан бер нимә лә кәрәкмәй, рәхмәтенән башҡа. Шуларға кешегә ярҙам итһәм, үҙемә рәхәт. Шул тиклем рәхәт, хатта нимәләрем күтәрелеп, йәшәгеләрем килеп китә. Һынған ерҙәрҙе гипсовать итеп ебәрәм, теш талып ебәрәм, әле көндә лә шулай. Аллаға шөкөр. Байрам күтәреү, сәхрә күреү йолаһы кешене һауыҡтыра. Еңелсә генә арыу-талыу аша ул ҡайғы-хәсрәттән арына, күңеле күтәрелә. Башҡорттарҙың бала һуғыу урыны күсереп йөрөтмәле еңел. Күҙҙәре үткер, ҡулдары тилбер йәш ҡыҙҙар бала һуғыу серҙәрен дә өйрәнеп ҡала. Урал батыр уларҙың күңелдәренә дәрт өҫтәйҙәр. Барыһы ла дәртләнеп, ихлас күңел менән, шундай зауыҡ менән әҙерләнгән урында бик күңелле генә итеп йөрөйҙәр. Инде бала саға һымаҡ итеп әҙерләндек. Эй, тулҡынланабыҙ. Хәҙер ни бит, пенсионерҙар бит инде. Шул теге Санияны тыңлап, хәҙер ни өсөнсөһөнә ҡатнашабыҙ инде беҙ. Балалар һымаҡ ҡыуанышып. Балалар һымаҡ ертеншеп йөрөй. Ҡыуанышып йүгереп килеп еттек. Эйе. Һабан туй булһынмы, ҡарға бутҡаһы, кәкүк сәйеме, байрам мәлендә оло инәйҙәр бала сағаға күҙ ҡолаҡ була. Уларға ер-һыу тарихын, атамаларын һөйләй. Шулай уҡ һауа торошон, дарыу үләндәрен өйрәтә. Һуҡмаҡ юлдарҙы, йылға-күл, ҡая таштың үҙенсәлектәрен аңлата, тәбиғәт серҙәрен өйрәтә. Бала ваҡыттан ишеткәнем бар Урал батыр тураһында. Минең олатайым бар ине. Олатайым башта әкиәтте былай итеп башлай ине. Борон бик бейек тау булған тип. Бик бейек тауҙың өҫтөндә күл булған ти ине. Шул күлдең янында ана шул әбей белән, ул исемен әйтмәй инде беҙгә, әбей белән бабай йәшәгән. Шуларҙың өс улы булған ти ине. Береһе Урал, береһе Яйыҡ. Ат тураһында әйтә инде. Алтын дағалы ат булған тип, ҡанатлы булған тип. Тәрбиәүи, рухи яҡтан да, мәҙәни яҡтан да ул Урал батырҙың күп анан фәһем ала торған әйберҙәре күп бит инде. Таң ҡалып тыңлап торҙом мин бөгөн. Урал батыр эпосын бөтәһен дә ятлаһаң, һиңә һаулыҡ та, бәхет тә, ғүмер ҙә. Тирмәлә бөтөнөһө лә иҫемә төшә. Атайым һөйләй торғайны инде, Мөрйән башҡорто булғас. Беҙҙең Яланғас тигән тау бар, Бығор уртала ғына Арытау тигән тау ултыра, Франсусаҡ тигән тау бар. Шуның башынан ятып атыша торғайнылар, кеше эре булды. Уҡ белән, ям белән атыштылар, шул Яланғас тауҙың башынан аша атыша торғайнылар тип. Аҡбуҙ атҡай, ай, менеп, Уралдар буйлап. Урал батырҙы батыр иткән мәңгелек тәбиғәт һәм яҡшылыҡҡа таянған кешелек ҡобайырҙы өйрәнгән баланың күңелендә ғүмергә ҡала. Оҫта һәм тулы һөйләгән ҡобайырсылар араһында Учалы, Бөрйән, Баймаҡ, Илеш, Әбйәлил, Күмертауҙар алға сыға. Урал батыр минең өсөн беҙҙең ғорурлығыбыҙ, беҙҙең шатлығыбыҙ, беҙҙең халҡыбыҙҙың иң бөйөк кешеһе. Урал тиһәң инде беҙҙең бөтөн халҡыбыҙҙың дәрте атып китә, үҙебеҙҙе шат, шулай ни итеп, ғорур, бөйөк кешеләр тип һанар инем. Уралдың төйәге шул тиклем матур, шул тиклем бай, урманы ниндәй, аның ҡаялары ниндәй, йылғалары шылтырап ағып ятып тора. Шунда үҫкән беҙ шул тиклем бәхетлебеҙ. Башҡортостан донъяның йөҙөк ҡашы. Йырлап күрһәтәйемме? Йәшелдә генә сана, зәңгәр туға етер һәнәй Фатимам туратҡа. Шуның өсөн шул тикле беҙҙең илдән дә, беҙҙең бөрйәндән дә, беҙҙең башҡорт халҡынан да ябай халыҡ юҡ. Мин бөтөн халыҡтар араһында йөрөп сыҡтым тигән һымаҡ. Ул Үзбәкстандар яғында ла, урыҫтар араһында вечно бит инде. Үҙебеҙҙең башҡорт халҡынан да ябай, ҡунаҡсыл халыҡ юҡ. Урал тиһәң, Уралды бит белмәгән кеше юҡ. Бөтөн сит ил белә, бөтөн халыҡ белә, бөтөн милләт белә, бөтөн донъя белә. Мына балаларҙы тыңлап торғас, эстәм әйтәм. Шул тиктен итеп яҙған кешеһен әйт әле, һин әле шуны уйлап сығарған шул һүҙҙәрҙе бит. Шул тикле беҙҙең шундай дәртле, нейле, мәғәнәле итеп, белемле кешеләребеҙ шул тикле һүҙҙәр яҙған. Үтеп кереп, мынауынан үтеп, табаныңдан сығып китәрлек бит ул. Һинең булмаған дәртеңде бөгөндән мына ошо донъяға, ошо йәшәүгә дәрт бирә торған. Ҡалай матур һөйләй ул. Мына мин дә башҡортса һөйләп ултырам. Мин йомшаҡ итеп һөйләйем, әйме. Ә ул бит баҫым яһап тороп, настоящий башҡортса итеп һөйләп тора. Мына шундайҙарҙы ишеткәс, шул тикле һәйбәт булды. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙа бында килеүен, ата-әсә ер һыуы ҡайҙа тороп ҡалыуын үҙҙәре лә онотҡан. Икәүҙән икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Тора бара ул икәү ике улы булып киткән ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Бүтән кешене күрмәйсе, тик йәшәгән дүртеһе. Башҡорт халҡының бик матур йолаларының береһе байрам күтәреү йолаһы. Байрамдар ерле халыҡтың һәр кемде яҡын күреүе менән бик бәйле. Үҙ туған төйәген ихлас яратҡан кешеләр ҡунаҡтарҙан да тәртип һәм ихтирамлы мөнәсәбәт көтә.